Qandê şima weş bo, ma bi yewna bernameyê Vîr û Vate ekranê Çarpel Medya de verba şima de yê. Misafirê nê bernameyê mi birêz şaîr Ahmet Çiçek o. Ehmed, xêr amê, sarê çimin ser amê. Veng to girote, veng xo akir. Vengê o giro, ha, tamam, xêr amê, sarê çiman ser amê. Xêr mîyon de, şûn tu xêr ib, bernamê tu xêlî bonê newe ra. Spas kena. Ehmed Çiçek Çewlîgic, dewê Mîyalon ra o. Çolîg de cuyeno. Şaîr o, heta nika di kitabî ey şîîr vecîyayî. O yo, na yew kitab ey hedre yo. Wazenê ma yew şîîrê tu ke tu sey dêr, yanî viraşta ma temaşe bikerê û cuwa pê ma sohbetê xwu ramnenî. Tamam kekî. Welat xerîb id bîn xetîd, mîyun derdûn zerê welatîd, bîn yo dar id zerê satîd, mer yo dêrê rencber ezîz vacî. Zerê nizdî yo zerê dûrîd, zerê raşt o zerê zûrîd, mîyun xebat id zerê gurîd, mer yo dêra zazakî vacî. Vacîn, vacîn, dêr xwu vacîn, pîyorê berûn ma ser racîn. Hê derd oncên kênê lacî, mer yo dêrê bêbextê vacî. Kekê Bedîrhan veng nîn, veng mi acaba şin, yê ma gueşterî keno şin? Zerê zûnî di fêk dadî ra, rê rê nizdî, rê rê dûr ra, zerê terrûmê adîr ra, mer yo dêrê feqîrê vacî. Ina dinya gird herê ra, mîn derdûn û feqîrê ra, zerrê ma hesrêt yo dêr a, mer yo dêrê serbestê vacî. Zerrê potîyo zerrê kal ra, mîn şîrîn ra zerrê tal ra, fek yo xuertî di emîr kal ra, mer yo dêrê welat vacî. Şewa terî zerrê hûn ra, fek dadî zerrê zûn ra, wenîk yerî tarî şûn ra, mer yo dêrê derdû vacî. Gulûn ra dûr sêl terûn ra, sarê ma nîqedîyen in belûn ra. Sêr mezelûn bîwarûn ra, mer yo dêrê bîkesê vacî. Sêr mezelûn bîwarûn ra, mer yo dêrê bîkesê vacî. Mer yo dêrê bîkesê vacî. Spas, saet weş. Vercî, tu no vîdeo sinî viraşt? Ena vîdeo ma ke gueştarî kenî yo hêvêr ra. Nak ma gueştarî kerd, tu sinî viraşt? Ena dêr nizdê yo serrig mi nuşt, ma rê yo dêr vacî. Dêr nuşteyê mi viraşt, mi her çikî hezir mi wen, yo maz maz vîdeo yê yî mî rê kî hedre, en yazî yê pa vîdeo yî mî rê kî hedre. Nizdê yo serrig, yanî 9, 10 aşmî, hem YouTube kanalî mi de esta, Şaîr Ehmed Çiçek ra. Facebook de esta, Instagram esta, yanî pîyorê sosyal medya hesabî mi de esta. Ina zerra mi ina hes kerd nuşt, yanî ina derg derg nuşt. Normale şîîr hîrê qitê, punc qitê, şeş, ina şeş qat mi nuşt. Evet. Yanî en dêr in şîîrûn xwu ra en hes kerdin ez yo inê ra. Yanî mi ina zerra nuşt, hes kerd nuşt. Yanî zerrê dêr mi zaf xwu dîyo, ez eşken otir vac. Belê. Belê, tu de behsê çi Rençber Ezîz iz kên. Yanî Rençber Ezîz, semê tu ya yen, yanî çi mehna tu sinî nas kerd, çi mehnaya esta semê tu ya? Zaten zerê dêrê ya dîz mi va ke Rençber Ezîz mekanî cenet. Gerçekten ez xwu vac, yanî ina şaîrê mi, nuştîyê mi, peştgirotê mi, zîyad mi oca ra peşt girot, mi zerrê dêrûn yê zaf xwu dî, qijêd ma pê dêrûn yê bî pîl. Yanî ma pê dêrûn yê gueven girot, ma pê dêrûn yê kêf kerd, ma eşq kerd, rê rê ma bermê, ma bî zerteng, yanî pîyorê derûn, yanî ma eşkê xwu bîn, pîyorê zazûn ma xwu dî. Zerre Rencber Ezîz mesela ez îne tim vûn, çim yê, çin yê belkî dinya nîdî ama qelb ya kerde. Zerrê yê germinî, metînî, cesûr ib, mîz o car pers girot, Rencber Ezîz semêd şaîrê mi, semêd qelemê mi, semêd hîsîyet mi, îna yo sayfa gird mîr kerda, ez vej peşta gird, nuşto gird mi o car girot, o car mi dest kerd pê. Ama tu herhalde, texmîn kena tu şexsî o nidî yanî, tu şexsî Rencber Nîye, Ezîz. Tabii ki. Ez mesela enê vûnû, keşke mi tedi îna yo sohbet bikerî, yo 2 saet, 2 saet ra mi tê sohbet bikerî, mi bidîsin, mekanî cennet ib. Belkî semed ya zûn zazakîye şîr rewet ez nîxertîyen, belkî semed ya mi yo roman binuştîn, ama ez heyatî zaf nîzû, fekû ra teşnawên, ya mesela örnek ez vaj ke ki, yo qal ve yo mesela ti yo fek ra eşnawên, ti sed naweyê fehm kên bin hekîmîyê. Wexto ona heşt, punc şeş fekû ra pê ûmê rasê tu se, yanî 110 yê, 120 yê sadeyê munen. Ey ser ez zaf germit ra nîyûnyen, ey ser ez dest iz pê nîken. Mi yet qal bikên, îna yo ruej, di ruej, yo hefte. Kesinlikle semed heyat yo roman belkî mi binuştî, zazakî. Belê. Tu wazen yo şîîr biwin? Tabii ki, ez şîîr bun, mesela şîîr zazakî raşta weş, edebîyat, zon zazakî raşta girun. Mi hetûn 10-15 serrû cuwa verî zaten belkî tê zon şîîr zaf kêmî, zaf tay şîîr bî. Mesela rê rê YouTube de, Google de ez gêrên şîîr, ez nişkên bî. Îna yo deh mi ya dînsi, mi hezar hezar dönüm gueşterî kên pê kêf mumên. Ez inê vun mesela zun zazakî edebîyat yet gerçekten pê zaf hol ben. Rê rê me yo şîîr wunen, ez vun, evun acaba ana mi nuşta, înek rin, înek weş, yanî înek rin ben qey ma tu nîkerd. Şîîr ma semed eşq wa, ez yo şîîr eşq mervarik. In dêrbaz şaîr ma rê rê ên çi ser, vun Ehmed Çîçek qelemê yi eşq ra şina, mi va hêvê kumî çinî bib se eyon werî. Tabii ki semed derdîyet, semed welatîyet, semed hesretîyet, her heta dêrd mi est, inê eşq ay keşmer inê barî. Ez aqil û zergec a, ez esmer û ti kec a, ez sîya ben ti xec a, ez dinya û ti ruec a. Qelmê şahîr nuşt îna, ez pê sekîr mel dinya. Mi honûn xwu ti sîna, ez bîyû Mem ti Zîna. Ez Botan û ti Serhat, ti şîrin a ez Ferhat, pê tu rind in welat, dest mi biger ma tira rad. Ti Aslî ya ez bî Kerem, ti darbê zerrê mîr melhem, ti mîr derêb ez tuen ber çem, ti mi ra nês ez ben werem. Ez bilbil û ti yo gul a, ti yo şewîb ez ben çila, qem teswîr ha tu mila, ez Mecnûn û ti Leyla. Ti sersibêb ez ben nîmruec, ti mîr sonik ez tu ê dêr vec, ti yo şewîb ez beno ruec, tu mi nêd se ez beno gec. Zerrê mi ez werda, dinya gi ti têr mîr gi derda, şewê mi taşma zerda, sê tu çinyo sêr in erdya, sê tu çinyo sêr in erdya. Zaf spas kena. Inkê zaf şaîr kêm mendî kî, yanî şîîranê xwu ezbere wanenê. Yanî cuwa ver ma şîîrî şaîranê bînan zî, yanî ezber, ona xwu ver bê kaxit, bê qelem, bê kitab wendêne. Nika şaîr bi xwu zî kitabê xwu akenî, şîîrê xwu kitab ra wanenî. Ti, yanî bê kitab wunenê, no zaf baş o, zaf rind o. Pekî ti heme şîîran xwu wina ezbere zanî an tayînan? Nîye, keke, ez îna vaj, 30 heb şîîr mi est, 30 ra cuar yo dosya dî nistê 400. Yanî rê rê umaz bun, va hanî in bilgisayar ti, in flash belek ve hard disk ti dekse, ancak inê wedar pîyorê şîîrû. Hîrî çar heb, punc heb şîîrûn xwu ez zazakî ezber mi kê. Çunkî ez inê vaj, ez ho Çolîg id xebitîyen, 22 serrî ez zerrê yo mağaza, iletişim mağazası de ez xebitîyen, Vodafone bayisi. Yanî pîyorê emir xwu 20 serr id ez hefti şeş ruej xêtîyen, saet sêr sibê saet 8 id ez şin guri, şûn saet nizdê 8in ez vecîyen. Yanî zerrê e xebatê xwu ra, zerrê o qeflîyayîş xwu ra eyen zerrê kî. Mutlaqa ruej yo saet, nîm saet ez îstîrehet xwu ra, ez hûn xwu ra, ez qicûn xwu ra, pîyorê îna birnen ra ya semê zûn zazakî xebat ken. Yanî zamûn mi zaf çin ez îna hanî pîyorê wext xwu bid şîîr, ez ezber bikîr, ez fek ra bimûn. Ê ser, yanî wext mi zaf çin. Yo tebî kî belkî 10-20 na hebî zî ez eşken fek ra bimûn ezber bikîr, otir vac. Belê, spas. Çi heyf ki yanî ma pîyer wina yê, yanî inî merdimî ki bi kirdkîya, bi kurmancîya, temamî kurdîya, yanî mijulî, nayê ser o xebitênî. Heta yanî zaf nuştox, şaîr ku ke tirkî zî nusenî, an jî bi ziwananê bînan zî nusenî, nişkenî îdareyê xwu bi nuştiş ra yanî peyda ravîyernî. O rid ra mecbur karanê bînan kenî. Wextê xwu yo ma vacî veng de nusenî. Çi heyf ke no derdê ma hemîyan o. Ez ewnîyena ziwanî to rind o, kirdkîyê tu rind a, yanî belkî no bername de semedê ko ti zî Çolîgijî ma binê fekî Çolîg qal bikirê. Ti kum cad bî pîl, sinî yo cad bî pîlêk ti wina kirdkîyê tu wina baş a, rind a? Kekê ez îna vac, ez qicê xwu dewê Mîyalûn id bîyo, wexto o cad bîyo, sadece ma pê zûn zazakî kirdkî ma o cad bî pîl zûn dayê ma. Ma bî 7-8 serre ma şî mekteb, ma o cad farklı yo zû sanaşna. In zû ma wexto sanaşna ma tira zaf xerîbî bî. Yanî ke qij, ke televîzyon, radyo, Google, Instagram, o cer, mo cer belkî yo vîdeo seyr bikir, in yek kuwa ike hîncik Zaza ra bîr, hîncik tira nizdî. Yanî îna kompîla kuek yera ma tira bîrî, ma xwu yo mîn yo zûnî dî. In zûn ser ma zaf, zaf, zaf sıkıntı o. Mesela ma newî yo zûn, ma newî şî, ma o cad kuayîş we, ma heqeret we, ma çî ke, pê zor ma musê. Wexto ma in zûn musê, zûn tirkî, ma va de ma zaf çî musê. Ma bî pîl wexto ma xwu sanaşna, ma munî ma yed yede zûn xwu xwu vîra kên. Yanî o cara pê mi binê ez nêzik vec mi binê erêz xwu sanaşna. Yanî en zûn zazakî ma ser xebat bikerdîn, sima o cara bişî mekteb se, yo mamoste veya yo rehber ma ra bivetî zûn ma îna qîmetlî û edebîyat ser bixebitî. Belkî îke koynum ma hîna farklı dib, Ehmed Çiçek belkî hîna yo co pîl dib, hîna yo şaîrî girdib veya hîna yo edebîyatçî girdib. Ama ma binê erê xwu sanaşna zûn, kultur, edebîyat. Hanî yo qalê ma esta vûn te çê zerar ra gêr kar. Ma xwu sanaşna ke karî ma hê, karîya cuyên, ez o te texmîn ken. Ma ay ser o sohbet bikerê. Baş o, pe ti çend serre bî ti amê Çewlîg? Ez hetûn 20 ser, 18 ser ez dew di meno. Mekteb verî mi oca di wen, ez oca di meno. Oxra pê ez şû yo ser Îstanbul di men, yo ser di ser ez şû esker ûmo. Ez zewcî ez ûmo Çolîg, oxra pê en ortaokul mi dest ke pê açix hîrî ser mi wen. Hîrî ser ra pê zik lîse mi wen. Enê zik ez texmîn ken 35, 36 serra pê mi dest ke pê mekteb wen. Çunkî hanî pîyorê yi vûn, yanî wenîş serrê yi çin ya, tu kêk başlık est tu oca vûnên. Ser mi 53 ser, in zerrê 53 serron dik 38 serra pê hema mi başlê şaîrê kerd. Maşallah. Ez verê enê vûnû kekî. Ez ver, ma teşekkür ken. Eğer rindê çimûn to, rindê zerrê to. Kekê Bedîran ez inê vûn mesela yo gurêk ti qijê ra zerrê ya dî bicû pîl bisi. Farklı hanî yo qalê ma verîn esta vûn aşik bi pîl def zurno nîmisten la. Aslında ma 30 ra pê nizdê 40 ma başlê şaîrê ke ma vat de ma nîmisên çetin a ama o tir nîyo. Yo însan wexto zerrê yed yo çî bimse mutlaka yo ruej dûn tiber. Heta ina esta vûn, yo çeher dêmserê, in dêmser yo zimistû. Zimistû çend çetin bise zerrê însanî de wisar bibse, pardon, zerrê serre de Wisar bibisi mutlaka yo ruej wisar yen. Wisar ma zime wa binê umi, erê umi kekê. Ma yê ucay ser o. Ma nika yo vîdeoyê tu reyna temaşe bikerê. Ma çimû ser, hala bîn tu vîdeo çi kerd, ez nişko gueşterî bikir. Eceba inek ma gueşterî kên, inî eşkên vîn. Yanî mi vengê mi nîyo meya verî. Problem çin o. Tamam. Tamam. Xerîba, ez xerîba, mîyon şarî bîyanî ya. Dayê tu ra zaf dûr a, welat şarî têna ya. Dayê tu ra zaf dûr a, welat şarî têna ya. Bîhono ez bîhono, derdest visto çekono, hesir kuen mi çimono, hal mi per perîşono. Bîhono ez bîhono, derdest visto çekono, hesir kuen mi çimono, hal mi per perîşono. Ez vono derd ra vono, kuen mi vîr der cîrono. Ez merd mi bêrîn welat, cê kalik pîrikono. Ez merd mi bêrîn welat, cê kalik pîrikono. Bîhono ez bîhono, derdest visto çekono, hesir kuen mi çimono, hal mi per perîşono. Bîhono ez bîhono, derdest visto çekono, hesir kuen mi çimono, hal mi per perîşono. Belê. Kekê Bedirhan. Tamam, tamam. Înşallah ti nara eşkay gueştarî bikir, temaşe bikir vîdeo. Eno mi gueştarî ke, îna zerrê mi bide ez giroto dêr. Ina dêr ser ez qeylo yo di qal veca be. Rêzan Rêzdar iz yo embazê ma yo ercîyaye yo, bi qîmet o, ozanê ma yo zaf baş o. Ma îta ra Rêzan rê zî silamanê xo şawên. O verê niwa dêr sinî kot Rêzan dest, sinî bestek kerd, o binate de alaqay şima bi nibi? Kekê Rêzan ez sosyal medya ra rewna sanaşten, merhebê ma pîya esta, ma pîya qal kerd, par Sarcûnî di yo programî yin bi, ez dawet ko, oca ez mi yo şîîr, deh şîîr wê. Ina dêr şeş hot aşm ca ver mi nuşt, ama direkt men in yo însonî bîn xeti, mîn şer xerîbî cuyen. Yanî empatî vûn, am zerrê oce înson ma zaf hîkaye mî gueşterî ke bîyonê, xerîbê, bîkesê, nîweşî, ez merd mi verî welat, ez qeylo welat xwu. Yanî îna oce ra mi girot. Ke wexto kekê ez îna vec, ez qeylo pêrê însonû gueşterî bikir. Wexto her înson ez gueşterî bikir se, mutlaqa zerrê hîkaye yed, ez serê cuyayîş yed, ez serê qalkerdiş yed, ebedîyet ger ez cê çî mutlaqa gen. Yanî mi yo çend heb mesela inî bîn xetid şîn tiber Almanya ve Ewropa cuyet, mi însun ma gueşterî kerd, o cere mi girot, o mi girot, direkt zaten kekê Rêzdar kot mi ver. Binêz heyatî yi ona werti. Mi cir şawit, cad gêra mi va dêr zaf weşa, va zaf, yanî tam begu kerd. Tabî yê ine ser baya muzîk ser xebat kerd. Orîjînal wen, bî yapay zeka, muzîkî yi, vateyî, pîyorê yi orîjînal yo stûdyo viraşt. Ez yî tebrîk ken, raşt a zaf rind viraşt. Ya rica yo maz pal ra gêra mi, mi sanaştan ya va tu çi qede nuşta. Pê kum duygu tu nuşta. Yanî inanılmaz derecede va hayat mi anlatmış kere wes tibera me. Va wela inek tibera mense mutlaka pîyorê yi, yanî heta yo merdim 30 40 serra cuwa ver mutlaka zerrêna nêdeşken xu vî. Belê, nîye, elbette, yanî, na hem çîye, zerreye muhteva, hem iz hetî muzîkalîteya zaf, yanî, baş yo şîîr a û baş wenda Rêzan û ma vacî klîb iz baş a. Ay bi taybetî şino mezelon ser, ay mezelon malbatê xwu, kê xwu falan nîşan dano falan. O elbet, yanî, ho ze bi şîîr a zaf hol pîya ameyo. Belê, nika ma bîyem çî ser o, ti, yanî, heyat tu zî enteresan o, yanî, ma vac 30 a pey falan mekteb şîyayîş û dest bi şîîr kerdiş falan enteresan o. Yanî, ma pîyerin hemen hemen wina yo. Ti bi çi motîvasyon dest bi nuştişî şîîr kerd, yanî çi tu ser tesîr kerd, kotî, yanî nê serran ra pê ez ine vaj, yanî hesret welat zerrê pîyorê miletê ma de est. Hesret welat zaf zerrê mi, yanî îna ben. Dêr semed hesretî ya, semed xurbetî ya, semed welatî ya ez dêr mi est. Eg zaman bi se ez yonê onca. O yonê zî ke binê zerrê mi heskerdiş dinya est, heskerdiş, eşq, gul, bulbul, yanî in zerrê mi ne çerre kêmî bi. Yanî ez, hanî vun eşq adamî, ez binê oturo, ez qeylo îna tim keyf di biyar. Îna pê dêrûn, pê şîîrû, emir mi binê o ca de, yanî binê sosyal yo merdim. Mesela ez qeylo tim şêr konser gunî gueşterî bikir, ez qeylo yo dêr newu vec, ez qeylo gueşterî bikir, ez zaf gueş nun ser de, na dêr ra vuna se, de na bütünlemeyê ça ra ma çinê ha îfade kena. In pîyorê ya zerrê heyat xwu, cuyayîş xwu, ruej xwu, saet xwu de ez pîyorê yin ra îstîfade keno, ez tehqîb keno, gündem tehqîb keno. Binê o cere ya. Tu çi wext dest bi nuştiş kerd? Eke ez çenêko abi ez 53 serre o, ez texmîn ken ez 35, 36 ox ra pê mi başlî kerd. Aynen. Belê. Yanî ma vac, wextigo tu hima, yanî şîîr ninuşt, yanî anca tu dest bi nuştişî şîîr kerd. Tu edebîyatî kirdkî ra, şîîr ra, ma vacî hîkaye ra, yanî çiqas xeberê tu bî, tu kam wendîyenê, tu kam wendibi heta o wext? Îkî ez îna vaj, mesela, şaîr, pîyorê şaîrûn mi gueş na ser. Mesela, Mala Mehdî, kitab yi ez bî şaîr ra pê mi sanaşna. Mesela, o ra mi zaf tum dî, hesret welat zaf tê bib, hesret miletê ma tê bib. Oxra pê, aynen. Oxra pê pîyorê şaîr, aynen. Mesela pîyorê şaîr, mesela şaîr Ahmet Arif, ez, mi vala 20 serrî şû Îstanbul, ez şû Îstanbul, mi Ahmet Arifî zama zaf nîsanaştên. Hani ez a dew cuyevîyo. O wext çîz çinîyeb, hani sosyal medya çinîyeb, YouTube çinîyeb, Facebook çinîyeb, Instagram çinîyeb, televîzyonî doğru dürüst çinîyeb. Ez şû Kadıköy yo büfe uca bêr sahilid. Oca di yo büfe, yo şaîr were şîîr vûn. Yo îna weş min şî, ez şû oca niştim çerdek we 2 saet. Pîyorê yi Ahmet Arif, şîîr yi vay. Mi binê ard ez gêro ci in kum çaro in Ahmet Arif mi oca ra sanaşna. Ama Ahmet Arif, pîyorê şîîr yi zaf weş min a şî. Yani, şîîr yi, edebîyat yi zaf ta, qeleme yi zaf, zaf quwetlî ya, zaf metîn. Mi wexto eşnawit va 28 heb şîîr yi têne, oca mi rê zaf tuhaf mi ya, îna yo şaîr gird çiqede 28 heb şîîr têne nuşt. Mi vetî belkî 300, 400 heb şîîr yi est, mi otir texmîn kerd. Taybetî Ahmet Arif zî wina ya, bi yew kitab nuşt, aya pê yewna yew kitab çap nikerd. Tay şîîrî cuwa pê vêjîyay werte, la têna yew kitabî esto. Ti zanî îşte Hasretten Prangalara Çıktım. Çarnîya û kurmancî zî. Ma zî xuertê xwu de vatîyo ma mekteb de bî falan, ma Ahmet Arif bi kêf wendêne. Zafê şîîrê ey mi ezbere wendîyene. Ewro zî ez tay şîîranî ezbere wanena. Ma wazên ma rê yewna yew şîîr biwin. Ez yona şîîr bûn, en şîîr Mezopotamya. Yanî en hanî, şîîr mi zîyad mala eşq la, en ez hesret welatî zerrê mi çerê nîqedîyen. Mezopotamya tu zon zaten pîyorê miletê ma zona. Yanî, medenîyet beşî, medenîyet îtya re bi vila, yega îtya re bi vila, ok îtya re bî vila, cit îtya re bî şî, milet îtya re bî vila, şî dinya re bî vila. Pîyorê milet tu bî werce çî ma mestîya feqîr min. Ey ser Mezopotamya yo şîîr ma se ey şimer barî. Ez Mezopotamyo, gerguşê mi dara guezîyera, şegunê mi dara mezyera, asl û neslê mi yo çêngera, ez Mezopotamyo, numê mi ho zerrê mi nimte. Tayro tur puşo palax, kerro kuç telo bir derdo kul hol mi sanaşnên, ez Mezopotamyo, numê mi ho zerrê mi nimte. Ez zerrê welatî di yo tayro, ez têl sazî yo, ez fek dêrbazî di yo dêro, ez vizêro, pereyo, parareyo êro, ez Mezopotamyo, numê mi ho zerrê mi nimte. Dinya ok giro, ti bera nîmen kerro her. Mi ser cudîya pîyorê gunîr kerda ber. Misafir mî bi gemîyo Nuh pêxember. Ez Mezopotamyo, numê mi ho zerrê mi nimte. Kerdî leti leti îtya di hûn mi. Mi vîra kerd xeyalo zûn mi. Zaf, zaf îtya dajno gûn mi. Ez Mezopotamyo, numê mi ho zerrê mi nimte. Dil ho qarren, qarro qar, payîzo zimistûni de ez gêren wisar. Ê zerrê dinya de wazeno yo gel, yo dar, yo bar. Ez Mezopotamyo, numê mi ho zerrê mi nimte. Numê mi ho zerrê mi nimte. Ina şîîrî me zî îne kekê. Belê, spas. Ina tabî binê şîîrê Ahmet Arif, Anadoluyum ben. Ez Anadolîya. Aynen doğru. Binê ey anitamiş kena. Yanî gelo tu uca ra yo esrayê de mend? Tabii ki kesinlikle zaf emen ama o şiir, edebiyat, o şiir zaf zengin. Yani inanılmaz derecede ez tira hes ken. Tu zon enêzik, ez texmîn ken, Selim Çürükkaya çevirmiş kerd, çarna zûn Zazakî, oca dîz mi gueş na ser, oca dîz mi tom dî. Yê zî ki zaf rind çarno zûn Zazakî. Bek tu çê gueş no ser, yino ser en zûn. Yanî Selîm, kek Selîm kirdkî waneno û wo nivûn Anadoluyum ben, vûn ez Kurdistan a. Mi tira va yanî. Bine çarno, aynen doğru. Mêrik vat ez Anadolîya, ti qey vûn ez Kurdistan a? Va nişka vaca Kurdistan a, vat ez Anadolîya. Ez vana Kurdistan a, Kurdistan tarîf ken esas. Yanî tabî na şîîr de tarîx iz esto. Ta, yanî tu hol, ta, yanî nika bi no munasebet şîîr de, yanî şîîran tu de tarîx çiqas ca geno û îmge, metafor ti çiqas şoxulnenî şîîran de? Folklor ti çiqas şoxulnenî? Mesela îdyoman ke zazakî, îdyoman zazakî, folklor, kultur, yanî o ma vacî edebîyatê fekkî ê zazakî ti çiqas şoxulnenî şîîran de? Ke en qede ma hetoy ke heton en zerrê yo serrig çî de kitab hîrîn id ez o virazan la ez ey ra yo bini qal bikir, inor pê biyero ca kitab hîrîn id se heb şîîr est, in se ra pê çî esta. Nizdê 40 heb dêr esta. Yanî direktmen dêr. Mesela ina dêr ke Rezan Rezan wena, ina şîîr yo direktmen yo dêr mi nuşta ve ona benzer xelek dêr mi est. En kitab bî. Şîîrun sinî cera cîya kên yanî? Ti ina şîîr, ina dêr a. Hayır, mesela çi qede şîîr binêna derg nusîyen, heşt, hot, şeş qitê, hot qitê derg nusîyen, binêna zwar dêr ti hîna eşkên rehet binus, mesela yo dêr ti eşkên yo qalê yê hîrî derîn pîdin binus bûn. Ama zerê şîîr id yo qal ti gin yo derin bûn. Çunkî tu yo şîîr id yo qal di derin vîyarnê, zengînê rinê şîîr bena kêm. Ey ser dêr mi rînê rehet a. Belê, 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 belê. Îngî mesela vun hawar şuno şuno, dest verî vun hawar şuno şuno. Îngî yo şîîr ti nişkên înek yo çî bişuxîl. Yanî tu behs wazên behsê kitabon xwu bikir, kitab tu çi wext nomeyên çi yo, çi wext amê çap kerden? Tabii ki ez hol ben, hol ben, zaf hol ben. Kitab min verîn ez ina bu mazma ma seyr ken, iki ra pey ma seyr ken, piyonî sunum hürmet ken. Rindê welat ez 4 ser cuwa ver vêco. Kitab verîn, kitab dîn iz Derdo Bîbext. Inî zî 2 ser cuwa ver vêco. Ama kitab hîrîn holê hola, kitab hemen hemen qedîyo. Ama in kitab ez eşken ina vac, in kitab zaf veqefelno, in kitab ez binê ina çi sera do. Mi binê zîyed ser xebat kebo ke çim mi zaf dej. Yanî hesir ken ez yo iki ra yona verî ez estereno. Evet, evet. Ez tim nêvûn kekê Bedîrhan, mi hîrî heb kitab nuşt, yanî di heb qedîyenê, hîrînî zî ho cehde ra ya. In kitabû ra raşta mi tuwe madiyet qezenc nîkerd. Raşta, yanî miletê ma binê o heta duyarsız edre rê sîtem keno. Vûn ti qey kên, yanî yo kitab tê edebîyatçî, tê şaîr, ti zûn yo kitab çenêk ser xebat mena ben, çenêk ço qefelnen. Yanî in ez keno, ez o madiyetê maden kî çin ken, ez vûno, ez yo şîîr YouTube ken vila, ez Facebook de barî, oca diyo begen bikî, yorum bikî, ez pê keyf bîyê. Ya da ez kitab virazen se, yanî ez miletê ma Kurdu ra vûn biyerî biyerî. Yanî şen yo Îngilîz veya Arab, yo Tirk, yo Laz ra vaj biyerî kitab biyerî. O tür yo heq mi çin ez nîvûniz, ama miletê ma ra vûno. In kitab şima nîyerse, mesela enê zevûn, zerrê dinya çi guri bibse ti bikse veya malzeme, ticaret, tu wexto be pazar, qarşû yid ege o pazar cê yi çin yemse ço persî niyekse, hune nişin pazar o malzeme, kitab, dêr, edebiyat. Eş kitabî zotiro ma ine xebat ken wexto ço wexto zaf gueş pê niyek ti qeyil nîbikir. Ez rê rê vûn ez in şîîr yûnû sere vûn bes milet war nîvecena ez ûnyen yo edebiyatçı yo şaîr se tu pers mi ken, yo vûn Ahmet Çiçek, ez qeyil tu bisana silum dûn mi. Ti kum, ti çare, tu çiqey dest ke peyna pê keyf mi yen, ez vûn demek ki bu miletê ma o îreyî desta, ez hûne başlê dêr ken, ez hûne başlê şîîr keno. Belê, wa motivasyon meşiko, wa hewes meşiko, yanî ma pîyer wina yê, yanî no, ya binê karê, binê, yanî yo karê sey mîsyonerî yo. Ma zanî ki yanî ne yo menfaat nê karî de esto, ne pere tede esto, ne kariyer tede esto. La sey wazîfe, sey yo heskerdiş, ma ziwanê xwu rê heta ma dest ra bîyer, ma ganî xizmet bikerê. O tu rê zî spas kena semedê no xizmetî tu ya. Ma nika Aynen, ez zaf tu rê spas kena. Ez zik vec mesela, ez wexto ez şîîr, mi vana kitab tu mi nîda ama zaf însan değerli dost mi qezenc ke pê kitab ra pê, pê nuştî, pê qelem ra pê. Yani gerçekten her yo însan, edebiyatçı, şair, yazar, mamoste, doçen, yani silum yê mi girot, mi destîn tepişt, mi pa sohbet ke, bî dost mi, îna zî yo tî örnek, kitab mi çinê bîse, nuşte mi çinê bîse, êr ma îtya pîya sohbet nîkên, ma qal nîkên. En kêf min weş, en tom pîl ez inê ra gen. Madiyet mi tuwê qezenc nîko, ama mi zaf, zaf dost değerli, zonayê qezenc ki. Ina mîr hene pîyorê çî dinya wa, ez eşkeno tir vec. Ma yona yew vîdeo temaşe bikerê, ma Hol be. Tamam. Ti dinya ken tarî verden, ti însun ken barî verden. Ti dinya ken tarî verden, ti însun ken barî verden. Ti nîraşt nîyarî verden, adir ketik derdo, derdo. Ti nîraşt nîyarî verden, adir ketik derdo, derdo. Ti gulin ben telun verden, bilbilun ben qelun verden. Gun zerre ma di qelle verden, adir ketik derdo, derdo. Ti gulin ben telun verden, bilbilun ben qelun verden. Gun zerre ma di qelle verden, adir ketik derdo, derdo. Ti xortun ken pîru verden, ti dadî gen lîrun verden. Ti xortun ken pîru verden, ti dadî gen lîrun verden. Ti nê dost nê cîrun verden, adir ketik derdo, derdo. Ti nê dost nê cîrun verden, adir ketik derdo, derdo. Ti gulin ben telun verden, bilbilun ben qelun verden. Gun zerre ma di qelle verden, adir Adir keftek derda, derda. Ti gulin ben telun verden, bilbilun ben telun verden. Gun zerre mad qelle verden. Adir keftek derda, derda. Ha, spas, hat weş. Peki, Ahmet Elçi ça ra wo? En Ahmet Elçi Zeynep ro, dost min o, umaz min o, ma piyayê xebtên, wo yona şubet, ez yona cat xebtîyen. Ina dêr ez nizdê yo serrik mi nuşt, ina dêr yo şiîr ra girota. Ama en şiîr mi eg zamo bibezone, heşt heb satir, ma hîrî heb têna wên. En wexto wen mi va îna yo çî mi ci reşt, mi va zaf bego ke, ca dî zî nişt rû va, ma şî stûdyo di wed, binê zî hanî çî madîyetid binê sıkıntı bî, belkî zaf profesyonel ma nîviraşt, ama zaf rind wen, zaf weş wen. Belkî ina dêr ez vaj set ti gêro mi vo ez ina dêr mi gueşterî ke, mi hesê kê war ez berbo. Ser setin ez eşkena tek tek nimû bimer. Yo merdim 40, 45 mutlaka zerrê ina dêr ti sek xo vînen. Yanî pîyorê însun barê yî dêr dî est. Ama ma Kurdo tu zûn her heta dêr ma est. En zaf ma zerrê dêr dî xo vînên. Yanî ina dêr îz binê çî dêr dinya ona zo. Ma tu hem tu tede tay, yanî îdyom est tu hol tede şoxulne, yanî îdyom ma yê kirdkî mesela, ti çî gên ti bilbil gên qela verdîn. Yanî enî Aynen, ti bilbilû bên qelo verdin, ti gulû bên telo verdin, ti dar kên wişk karmû verdin, yanî binê ma ziyad ma ona zo. Belê, yanî ti, peki, yanî şiîr ti, şiîrê xwu kam ekol di hesibnê? Wina ayseno ku şiîr ti hêna zaf bi vezin, bi hece ve, yanî bi veznê hece amê nuştiş. Yanî ti hêna zaf ez bi vezin nusenî, ti xwu kam ekol di hesibnenî? Mesela? Mesela, enê ra ez îna vat şiîr mi hemen hemen 99 kafiyeli, dörtlü, yanî têra dêr verîyez edebîyat. Têna heb şiîr mi serbest est. Aslında şiîr serbest ra ez binê hes ken, ama ez qeylo, ez îna mi dest kerd pê, ez qeylo kafiyeli, ez qeylo bütünleme, ez qeylo îna rind, îna pênîyê yin, pîyorê yi, o kafiyê yin yo bîn tepişt. Ez ziyade yi ey ser xebitîyeno. Yanî şiîr min serbest zaf tê. Yew zî zûn tirkî de zî ez eşkeno zaf şiîr binus, zaf însan mi ra vûn binus. Hanî ti sîtem kên, ti vûn Kird, Zaze û her mi nîvecên şiîr mi tirkî belkî. Ez inê tim vûno, evûn zûn tirkî 1000 heb şaîr est, 10,000 heb, 100,000 heb kitab est, belkî mîlyona şiîr est. Îhtîyacê yi mi çin ya, ama zûn zazakî gerçekten îhtîyacê yi mi esta. Ez ey ser, zûn zazakî ser, ez hûn xwu ra, ez qeflîyayîş xwu ra, ez qicûn xwu ra, ez xebatê xwu ra, pîyorina birnen ra, semê zûn, ez vûn ez in zûn xwu rê yo mîras bêr. Tek düşünceyê mi, hedefê mi no kekî. Belê, ma pîyerin ra persên, ma pîyerin ra van şima qey tirkî ninusên, yanî tay embaz, Aynen. tay nas vanî şima qey tirkî ninusên, yanî eynî sey tu ma vanî, yanî îhtîyacê tirkî ma çin a, yanî tirkî ma ra hol şaîr, ma ra hol nuştox, ma ra hol kesî ki roman nusên, hîkaye nusên estî, yanî îhtîyacê tirkûn ma çin ya. O rid ra wazîfê ma no ki ma bi ziwanê xwu, yanî helbet bi ziwanê xwu binusî. Pekî mi meraq kerd, yanî ti bi kam alfabe nusên? Mesela xeberê tu, Yanî alfabe ke nuştê mi ke, mi pardon, mi xeberê tu verê, ti bixên hama. Axa xeberê tu xebata koma Vate ra, gruba Vate ra esta, ti Vate taqîb kên, nikên, ti bi kam alfabe nusên? Ke şiîr mi pîyorê yî ez zûn Çolîg ra nusen. Kitab min verîn Nîhat Şir redakte kerd, Vate ra viraşt, standart viraşt, standart bine Çolîg zaf nîtepişen. Heta ez ik ê şîîrûn wunen, ez biney zaf nîşken bûn, ene şîîr mi nîşken hekîm bikî. Kitab dîyin zûn Çolîg ra mi nuşt. Ez genelde çî kurdkî nusen, yanî ez eyn zaf xebetnen ama ez îna ken. Mesela şîîr nusen, ez dûn yo melem, yo xoca est Nîhat Kaya, dost min o, zaf mi ben yardimcî, pîyorê xebatê mi do vêr mi de, ez tira peşt ken. Eleştirî mi kêmî tê vînen ma pîya kên duz. Wi virazen, oxra pê ez dono unîversîte mesela kitab dîyin yê ser xebitîyên. Tonyen dîrî qelemî ra vîyeren hûncî kêmî esta, qe kêmî esta. Zazakî alfabe yî tam rû nînişta, alfabe ma tam çin ya. Yanî ti sekir yo gueşe di yo kêmî mutlaqa tê vînena, ez zî ko şerma miletê ma, yanî qusur nîyo, ti sekir si binê kêmî tê munena, otir ben. Yanî sankî tay şîîronî to de alfaba, yanî ê Celadet Bedirxan ki ma koma Vate şoxulnenê, a alfabe nîya, yan kî alfabeya, sankî tay herfê tirkî ku ma nişoxulnenî estî sê X falan. Kitab dîyin id est, doğru. Kitab verîn id çin. Kitab verîn id kompîla Bedirxan alfabesi şoxulna. Ama kitab dîyin otir o. Fek Çolîg ra nusîyo, binê otir o, doğru. Belê. Belê. Nika wazen yo şîîr biwin an ma çî bikir, yanî an ma vîdeo bid. Ez yo di kelimûn vac, oxra pê yo şîîr wunen, hûnî ma vîdeo kên. Ike mi vala mi 30-40 heb dêrê mi esta, yapay zeka mi pê yo çend heb dêr viraşt. Zaf iz rind viraşt, ez qeyil nîyo vilakîr, qey ez qeyil nîyo vilakîr, ez qeyil nîyo heves dêrbazû, ez qeyil nîyo bişik. Çunkî ez pêre dêrbazû ra vûnû, Ahmet Çiçek qelemê yi şima zaf belkî nîsan eşnên, quwetlî ya, bêrê ez dêrûn di şima, ez perû şima ra nîyen, heta netkî nesî mi ra perû biwez. Bêrê ez dêrû bi şima ma pîya viraz, ez çok xwu zaf ver nîşûn. Mesela pê yapay zeka hîrî çar heb dêr mi viraşt kî hazir zaf weş. Belkî punc heb muzîsyen nişkên otir virar. Ez qemiş nîme milekîr. Gerçekten evûn wa şewet dêrbazûn ma nîşîk. Çunkî yo dêr wexto yo dêrbaz wen si zerrê ya duygu est, zerrê ya nuşte mîyerîk est, zerrê ya xebat esta, zerrê ya dareq est, zerrê ya her çî est. Ez qeylo dêrbaz dêrûn ma bûn. Ez îne vac weya Mizgîn, mi yo dêr da ci zaf rind wena, nizdî ra înşallah ma kên vila. Yanî inanılmaz derece, yanî îna rind viraşta, îna rind viraşta. Ine bînû zik çend heb dêrbazû mi dê ci, hama ez o pawe, Kekê Avnî Polat, mi yo di heb dêr dê ci, ser xebitîyen, Zaza Mehmûd xebitîyen. O ine yapay zeka zik çend heb est, eg in qeyde mûn se, dêrbaz kerpên yûn se, mecbur ez ken vila. Ama ez qeyl nîyo vilekî, ez qeyl nîyo dêrbaz ma dest pê kir. Dêr viraz, ez tim şer ma ra, dêrbazûn ma ra ine vûn, ez vûn dêr ma verîn raşta rîn weş, yanî 50 serrî ma eynî dêrû gueşterîn yek, biyerî ma pîyorê yî bî yo ca ma dest pê kir, ma in zû binêna peşt bicin, ma binêna gunî kir, ma binêna qeyim kir, ma new dêrû viraz, îmkûn ma est, qelemê ma est, têna nî zaf nusên. Heto îke dêrbazû vetîn zazakî nuştiş çetin, dêr çin ma bûn. Îke dêr zaf zîyade ço nîyonen. Ez binêzik heqlî nîyon, qe nîyonen, kekê Bedirhan yo dêr viraştiş yê 30-40 hezar qat o. Wexto yo sanatçı, yo dêrbaz 30-40 qat dê dêr viraşt se, YouTube kanalî ken vila, eg şî hezarûn milyonû, oca ra çend kuruş gen hol. Wexto eg 3000ûn, 5000ûn mend se, eya dêr oca qîmet kena vîn, dêrbaz şewe çîyî qedîyen û hevesî şîken, qeyim yo dêr viraz. Dêrê keken Rezzan nîzik de, di hefteyêk ha yayın id, ez yûnîyen YouTube id, 1600 tên gueşterî kerda. Ez qehrîyeno gerçekten, eya dêr heqî eynî yo, zaf rind yo dêra, edebîyat yê, vate yê, nuşte yê, muzîk yê, pîyorê yî orîjînal, zaf rind a ama çok gueşterî nîken. Yanî ey ser dêrbar zî nêheqlî. In konî ez qeyl tez di qal vajî. Yanî in het ez çenêk doğru çenêk yanlış, ez qeyl tez di qal vajî nêser. Belê, spas. Nika ti yo şîîr bûn, na yapay zeka ser o ma binê qal bikir. Yo şîîr bûn. Tamam. Ez ikey hûne yo şîîr bûn. Şîîr hûne eşq, ke şîîr eşq zazakî raşta weş. Yanî wexto in Memo Zîn ti rê gueşterî şîîr yin ken, Siyabend Xec ken, Ez in şairûn ma pîyorûn gueşderî ken. Ez unyen zûn Zazakî de gerçekten, yanî wexto tu hêt eşq şî zaf rind, zaf yüksek, zaf edebîyat, tu qeylî gueşderî. Ez hûnê mar yo Zazakî yo şîîra weş bûn, ma pîya gueşderî bik. Welat xerîb di mîn şerî, wisar zerrê vilê derî, aşmê nîsûn şewa terî, her ca ra bûyê tu yena, çim mi her ca tu vînê. Pê Çolîg id qilûn azid, zerrê dêr id têl sazid, roşnayê çilê gazîd, her ca ra bûyê tu yena, çim mi her ca tu vînê. Ez tim ver çêm redîd, verê ver çirê yedîd, zerrê dinya sêr erdîd, her ca ra bûyê tu yena, çim mi her ca tu vînê. Kanî reşî tîcê siwayid, heskerdîş birêyo wayid, zerrê zaf yo, zerrê tayid, her ca ra bûyê tu yena, çim mi her ca tu vînê. Mîyûn dewid zerrê bûnîd, zerrê guelê swelaxûnîd, fek dadîd zerrê zûnîd, her ca ra bûyê tu yena, çim mi her ca tu vînê. Tarîyê pîyorê şewûn, zerrê bacar yo, zerrê dewûn, hemnê dest kênûn vêwûn, her ca ra bûyê tu yena, çim mi her ca tu vînên, çim mi her ca tu vînên. Spas. Tu va ez bi yapay zeka, yanî şîîrûn xwu ancî dêrûn virazen. Yapay ne, mi viraşt yo deh be qemiş mi vila, ez ken vila, qes ken vila, dêrbaz ma xwu ver nîşûn, nîûnên. Ti bi xwu virazên. Ser hîn ez mecbur ken vila. Îstemîyerê ke ken vila. Ti bi xwu virazên, embazê bîn estî şima pîya Nîye, embaz mi rê virazên abi. Ez yapay zeka, mesela ez êk yo program qijik est, bî peron. Ez ey şuxilneno, ez dêrê xwu erzen, zaf hol nîvirazen ama tay embaz est, enî profesyonel virazen. Mesela enî yo zik, Abdurrahman Çelikkol ya roje to iz program viraşt, mi yo dêr şawit mi zaf rind viraşt, mi pêrê şawit belkî ti gueş na ser, belkî ma kî gueş ser. Mi yo çend heb viraşt, sankî qeyil nîya viraz va nîbên ama eyek mi cir şawit, yanî zaf nuştê yin pîyorine zaf rind, çunkî hecê yin pîyorê yin hot ya da heştî, qafîye bîm, dört bîm, her çi. Ma pekî ti veng şima sinî vîcnên, yanî kam veng şuxulnên, o veng go vano falan şima sinî vîcnên ayî? Mesela yapay zeka, mesela yo programî est, abi ti şîîr, poe çîkî, enê va şuxulne. Ti erzen ci û ti vînen, dehbe vînen ha programî. Yo zî yi muzîk vînen, yi şuxulne. Veng tu hol nîn, veng tu hol nîn. Veng xwu hêna kontrol bikir, veng tu hol nîn. Veng tu hol nîn. Kulaklık mi kot. İki. Belê. Kulaklık mi kot, ey ser qusur mewnî. Mi va yapay zeka. Belê, vac. Kerem. Yapay zeka in tay est, in profesyonel virazên, yanî zaf rind virazên, zûn o program bişuxil. Ez o program Îngilîzce, ez zaf nîzûn bizûn. Ez mesela yo şîîr xwu virazen ken hadiri, kopyalamiş ken, ez dûn yê, yê zerre di dekon mîr deh dêrû şawên. Ez wîne kom binê weş eken vila. Ez sîl ken hûnê şawen. Rê rê 10, 12 hebin şawen. Yo têna weş min a şina. Genelde otura ama in tay zes, inî profesyonel virazên, zon müzik, yöreye göre, Kürt müziği, bölgenin müziği, her çi eşken ayar bikir, ez oto nişken bişul. Kekê Abdurrazak Çelikkol wez îna yo zaf rind viraşt. Belkî eya dêrig, ez nîz mi tu şawit nîşawit, eya esta ek ti çê gueş serî zaf rind viraşt. Ey ser yapay zeka ez hîn mecbur û kem vela yedîyet. Belê. Peki yo îta ma yo, ez yo çi pers ken, o ma hêdî hêdî qednên program. Nika yo dêrê Zaza Nuro bî, ez hes keno. Belkî wextko ey vatib ya da yo însan, yanî yo dêrbaz vatib, belkî 1000 kes çi temaşe nîkerdib. Bi yapay zeka viraşt, bi milyon tên temaşe kerdiş, yanî sinî beno wina? Çira yanî yapay zeka hend zaf yena temaşe kerdiş? Ke yapay zeka hanî, yanî pê kum duygu virazen, çi qede virazen, ez rê düşmüş ben, ez nîzon ama Dêr mi zî mesela yo çend heb dêr mi. Yanî îna rind viraz, mesela Zazakî îna rind ona sankî yo merdimi pêr emê xwu Zazakî qal ko. Yanî çere zûn Tirkî ve Erebkî ve Almankî ve Îngilîz çere qal nîkerd, sadece înek rind algılamış ken, înek rind wunen. Çi qeyde ben ez aqil mi tira nîrasen ama zaf hol virazen. Mesela yo dêrbaz veya yo muzîsyen zaf pîl, yo dêr belkî yo aş ser bixebît vac ez îna değişik değişik ez îna rind virazen, yapay zeka ek tu o program rind bişixulsi zerrê 5 deqûn de dêr kena hadir ûna vêr tu. O eye zî tabî hanî emek tede çin, duygu tede çin. Yanî her ne kadar rind iz virazsi zaf weş însan engişne. Mesela ti yo merdimik ti vîn mîkrofon o dest a ho dêr vûn, o duygun yi, o roşnayê çimûn yi, o areq yi, ey hîne ti qîmetlî vînên sey yapay zeka, o tira veşkekî. Ma honc însan ra vazgeç meb, hanc yanî deyîrbaz ma. Tabii ki. Wa gonî, tabii ki. Vaj bi hîs xwu, bi vatê xwu, bi hîskerdiş xwu, bi heskerdiş xwu û gunî gunî mar vaj wa ve yapay zeka helbette cay însan nîgena. Belê, wazên ma wext ma yanî hem bi de ma esas 45 deqî programa yo, ama ma yo saet biyarna maşallah. Wazên qala xo ya peyîn vac, ma bername qedinênê. Ez îna vaj, ez kitab min hîrîn ho vecen, miletê ma, şer ma, ez qeyil o yo sponsor ib ama ço sponsor nîben. Yanî yo zerrê yo merdim ra yena se sponsor ib. Mesela yo sponsorê kitab 60 qata yo, nek 1000 euro. Zaf merdim ma, zaf însun ma est, belkî yo şewid 1000 euro yo ca wên nişên rü xerc kên. Yanî îmkun yin est, Ahmet Çiçek zaf di ser, hîrî serîk semed yo kitaba xo xebitîyen. Wa yo 1000 euro sponsor ib, zerrê kitab yê dik wa numê yê zî vîyer. Çunkî kitab wexto ma nusên zerrê 1000 serrûn munen, siba 10 ser, 50 ser, 20 ser pê ma mirên se kitab Ahmet Çiçek nuşt ama sponsor in mêrik viraşt. Mutlaqa yo vûn Allah cey cennetik, Allah tira razî. Ew ez jîr bes. Eg yo merdim ma yo welatperwez, edebîyat ra hes ken, zûn ra hes ken, wazen sponsor ib se, ez qeyil o sponsor ib. O ey dînî zî şîîr mi, dêr mi, ez tim pîyorê vûn dêrbazûn ma ra, inê mi nî, inê şer mi, şîîr mi, mi xwu rê nînuşt, mi nînuşt. Pîyorê yê meşkên şîîr mi ra dêr viraz, heta zerrê pîyorê sosyal çî mi, in profîl mi îna yo çî est. Ez vûn Ahmet Çiçek, yanî yo her çî cehdi de bisi, nîmo e dinya. Semed tay guru ber ser cehdî ey ser umo dinya. Ez ey ser vec, ez eşken inêz vec. O ey dînî zik ez tu rê zaf zaf teşekkür ken. Tu îna ez girot program xwu. Mehela bîn vala gerçekten semed kitabuna dêruna madiyet tu mi nîda ama yo dest tu do mi qezenc kerdiş. Ma ey ser sohbet kên, ma qal kên. Ez tu rê zaf teşekkür ken. In miletê ma, şer ma, heto ke ma gueşterî kê, ez yînî silum keno, îkê ra pê ku ma gueşterî ken. Ez yînî silum keno. Ez pîyorin vûno, zerrê dêr id bimûnî, tum şîîr id bimûnî, şîîr id bicuyî, şîîr id biwardî, şîîr id bimûnî. Belê, spas. Belê, Ehmed bira raşt vûn, yanî heme dinya de, heme miletan de karsaz semedê hunera, semedê ziwana, semedê edebîyata, yanî benî sponsor, xizmet kenî, vaqifan awan kenî. Heme dinya de vaqif estî, yanî warî kar, karsaz vaqifan awan kenî û nê vaqif edebîyatî şarê xwu rê, ziwanî şarê xwu rê, kulturî şarê xwu rê xizmet kenî. Ma zî îta ra karsazanê, dewlemendanê, doletîyanê xwu rê gazî kenî, venda înan danî ke ê zî warê ziwanê ma, kulturê ma, edebîyatî ma, hunerê ma vejî û wa tenê pere semedê çîyanê bînana, çîyanê vengana nê, semedê edebîyata, ziwan û kultura zî xerc bikerî. Belê temaşekerdeyê ercîyayê ma rayna amê peynî yew bernameyê Vîr û Vate. Ez şima hemîyan rê spas kena ku şima wext abirna ma, ma temaşe kerdî. Yew embazî mi, dostî min o delalî esto, Ramazan Can Şargera, o ay bi komentaranê, çar pênc komentaranê xwu paşt da ma, ez ey rê taybet spas kena emşo. O şima heme embazanê, heme temaşekerdanê ke bi komentaranê xwu paşt da ma, şima rê spas kena. O teknîk rê, Ozan û Newroz rê spas kena. Ehmed rê rayna spas kena ku tu ma nişkit amê bî mêmanî ma. Ma bi yo vîdeo qedinenê bernameyê xwu. Bimanê weşînî, şand şima weş bo, weş û war benê. Kuey Çolîg berzo berzo, deştê Çolîg pîyorî rezo, derd zerê mi hanzar derzo, aşqî tu ez eştu bîn lerzun. Meşo, meşo, rinê meşo, derdî xu mîr meverd meşo. Zerê mi sey adir veyşo, dest xu mi ra meşun, meşo. Menal, menal, zerê menal, adir aşqî di meveş menal. Dunya şîrin mîr mekir tal, în xort delal tu kerdu kal. Meşo, meşo, rinê meşo, derdî xu mîr meverd meşo. Zerê mi sey adir veyşo, dest xu mi ra meşun, meşo.